kilauan logam, tapi pantulan cinta yang kau berikan. Gelang ini begitu sempurna melingkar di pergelanganku. Dinginnya menyentuh kulit, tapi hangatnya, ya Allah, hangatnya terasa sampai ke hati. Dulu aku hanya bisa menatap etalase tubuh, menghayalkannya dalam tidur. Tapi kini kau hadirkan mimpi itu menjadi nyata. Pundakmu yang lelah sepulang kerja tak sia-sia, tak sekedar bicara, tapi kau membuktikan. Dulu telingaku sering mendengar bisikan-bisikan yang begitu menusuk dengan kata berbau busuk. Mereka berbisik tanpa asik, menilaiku secara fisik. Hanya mengenakan gelang karet dengan kurat leher tersendat menahan umpatan, baju lusuh anak. Cara kami makan, cara kami sehari-hari, mereka sangat hafal dan paham dengan penilaian mereka. Begitu kira-kira cara mereka menghantam kesabaran. Ya, begitu. Memang kau tak bercerita, Mas. Namun diammu telah membungkam mereka dengan keringatmu dari cinta. Ini adalah kebahagiaan yang tak bisa mereka cemooh lagi. Terima kasih, Mas. Terima kasih telah mengajarkanku bahwa emas yang paling berharga itu bukanlah yang berkilau di pergelangan tangan, tapi emas yang berkilau di hatimu. Pertiwi, masihkah kau bertahan dengan egoisanmu? Ternyata kau belum juga cerah. Kau memang tak punya hati, pengkhianat. Aku lelah. Aku lelah menjadi ibu yang selalu dikhianati. Ibu yang selalu memaafkan, tapi tak bisa melupakan dari setiap luka yang kau goreskan. Lupakan aku, Pertiwi. Lupakan semua tentang keburukanku. Karena esok pasti akan ada lagi orang-orang sepertiku. Yang berjanji akan menjaga, lalu menusuk dari belakang. Mereka yang berteriak merdeka, lalu akan berakhir jadi tersangka. Biadab kau pengkhianat. Itu adalah takdirmu, Pertiwi. Takdir yang tak akan pernah kau bisa hindari. Takdir katamu. Jika ini takdir, maka biarkan aku mati. Mati di tanganmu, agar mereka tahu bahwa kau telah membunuh nurani negeri ini, pengkhianat. Jangan berdrama, kau Pertiwi. Tugas kita belum selesai. Kau
harus tetap hidup agar aku punya alasan untuk berkuasa kembali. Saat luka-luka itu sudah mengering, kau harus siap aku lukai lagi. Sungguh kau licik pengkhianat. Benar, aku yang terlihai di antara mereka. Akulah sang pemilik siasat. Aku bangga pada semua yang aku berbuat. Pengkhianat, aku telah mendengar setiap kata dari keangkuhanmu. Kau bilang kau seorang seniman, seorang pemain, bahkan seorang dalang. Tapi bagiku, kau hanya seorang pengkhianat. Pengkhianat? Aku yang mengendalikan semua ini. Kau sebut pengkhianat? Pengkhianat, ya, pengkhianat. Kau bersembunyi di balik kekuasaan, di balik tumpukan uang, di balik hukum yang kau bengkokkan. Kau tidak berani berhadapan dengan rakyat secara jujur. Kau takut pada tatapan mata mereka yang kelaparan. Kau takut pada suara mereka yang menuntut kebenaran. Kau takut pada nurani yang kau bunuh. Itu bukan takut. Itu adalah strategi dari permainan catur, di mana pion-pion kecil harus dikorbankan demi kemenangan raja. Negeri ini bukan papan catur, pengkhianat. Rakyat ini bukan pion-pionmu. Mereka anak-anakku. Mereka punya nama, punya mimpi, punya harapan. Dan kau telah mengorbankan mereka. Bukan demi kemenangan raja. Kau telah menumbalkan mereka. Semua ini demi perutmu yang tak pernah kenyang. Ikhlaskan semua ini, Pertiwi. Menyerahlah pada tirani oligarki negeri ini. Aku memang pernah memaafkan. Akulah sang ibu yang harus memaafkan anak-anaknya. Tapi kali ini beda cerita. Aku bukan lagi Pertiwi yang lemah. Bukan Pertiwi yang basah oleh tangis. Aku adalah ibu Pertiwi dalam diriku. Ada jutaan doa dalam diriku. Ada jutaan harapan dalam diriku. Ada jutaan mimpi dan keyakinan. Anak-anak akan lahir dari rahim yang akan mempertahankan nurani. Teruslah kau mimpi. Teruslah kau
jadi peluru yang akan menembus kebungkaman. Hari ini aku menangis. Tapi esok aku
Citra.